Масала, кху дуьнен тӀехь лелаш дукха бохкабелла болу Ӏеламчу наха олу, церан чӀогӀа лелош ду и аят: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Шу хилийла муьтӀахь АллахӀанна а, цуьнан пайхамаранна а, юханехь шайна тӀехӀиттина болчу наханна а. Ткъа цхьаболу Ӏеламнах гуттар а хьера боху. Суна сайна хезна ду и баккхий нана, баккхий инзаре шайхаш бу уьш. И хьан паччахь эх сахьтехь охьа а хиъна зина деш валахь, хьуна и гуш валахь, цо хӀуъу леладеш далахь, и хьан бала бац, хьо цуьнан муьтӀахь хила веза. И хӀуъу лелош валахь, хьо цуьнан муьтӀахь хила веза, хӀунда аьлча «وأولي الأمر منكم» аьлла. Иштта дац цуьнан маьӀна. ХӀуъу лелош валахь, паччахьна муьтӀахь хуьлуш вац, хӀуъу лелош валахь, я и паччахь хила йиш йолуш вац. Паччахь цуьнан шен хилара, бусалба паччахь хилар, цуьнан шен бехкамаш бу, масала. Дуьххьалениг иза ша боьрша стаг хила веза, зуда мегаш яц. ШолгӀаниг и ша кхиъна хила веза. КхоалгӀаниг и Ӏилма долуш хила веза. Хьарам-хьанал къаьсташ. ДоьалгӀаниг и ша масал хила деза нахана. Ша хӀун дуьйцу, шега хӀун дуьйцу хууш хила веза. Иштта вацахь, и паччахь хила йиш йолуш вац. Доцца аьлча, тӀаккха эцу паччахьан гонахь болу Ӏеламчу наха хӀун до? Царна томехь долу аяташ дуьйцу, и аят дуй, дера ду. Хьалха бевллачу нахана муьтӀахь хила аьлла аят ду, хьаба и дац. Амма и ша хьалхаваьлла волу стаг муха хила веза хӀунда ца дуьйцу аша? Хьалхаваьлла волу стагана муьтӀахь хила везар дуьйцу, и хьалхаваьлла волу стаг муха хила веза, цуьнан бехкамаш хӀун бу ца дуьйцу. ТӀаккха муьлххачунна а баккъал моьтту ша хьалхаваьлла хилчхьана, шена муьтӀахь хила беза, хӀунда аьлча аят ма дайца хьалхаваьлла волу стагана муьтӀахь хила деза аьлла. Цундела иза дуьххьалера бехк Ӏеламчу нехан бу, уьш бохкабелла хилар бахьана долуш, уьш кхерар бахьана долуш. Хила дезаш дерг муха ду, уьш ша даиманна паччахье юхалаьцна лела, паччахье тӀаьхьа а хӀиттина. А хила дезаш дерг муха ле, билгӀакс ду, муха ле ду. Паччахь хила везаш ву Ӏеламчу нахана тӀаьхьахӀиттина. Паччахьой, Ӏеламнах хила безаш бац паччахьой болчу оьхуш. Паччахьой хила безаш бу Ӏеламнах болчу оьхуш. ХӀунда аьлча Ӏилма иза АллахӀегара хьадеана хӀара вайна Ӏилма ду, Къуръан, хьадис. Цунна иза тӀеуьдуш дац. АллахӀан Ӏилма маьждигашкахь хила дезаш ду, махкаматашкахь хила дезаш ду, хьуьжрашкахь хила дезаш ду. И шена дезарг, нийсо езарг, ша бакъо езарг, харцо хӀун ю хаа лууш верг, ялсамани езарг, жоьжахатех кӀелвала лууш верг цу чу ван везаш ву. И Ӏилма дац доладелла лела дезаш стаг. И Ӏелам стаг вац волавелла лела везаш верг. Цунна тӀе и безаш бу. Амма таханлерчу дийнахь кху дуьнен тӀехь массанхьа а, вай цӀахь а дерг хӀун ду? Ӏеламнах паччахьна тӀаьхьа уьду. Даиман йолчунна сатуьйсуш, цхьаберш кхоьруш тӀаьхьа уьду, вуьйш а цо лун йолу хӀуманна сатуьйсуш тӀаьхьа уьду. Башхо яц иза а, важа а ша верг жоьжахате гӀур волуш ву. ХӀунда аьлча цара Делан дин дохкар бахьана долуша дуьненан цхьа жиммал мах бен, мах шайна баларна. Царна таханлерчу дийнахь, масала, маьршо хир ю, паргӀато хир ю, алапа хир ду, хазниг хохкур ю, диканиг юур ю, тоьллачехь Ӏийр бу, амма иза чекхдер долуш ду. Вай Дала мукъ лахь цу тӀе кхочур ду. Хаамий массарна а хаьа, цхьа а шеко йоцуш. Цундела Дала боху: «أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Цхьадолу шен жайни чохь долчух теша а тешаш, вукхучуьнца керстанал до аша, боху Дала. ХӀунда аьлча, масала, Дала Къуръан чохь ма боху иза: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Ма лоьцийла ийман диллина болчу наха гергарло керстачу нахаца. Мила валахь и лелош верг, иза царах цхьаъ ву, боху Дала. Нагахь керстаца гергарло леладар бохург хӀун ду, цуьнца юкъаметтиг бохург дац иза, керстагица йохкар-эцар лело мега. И хьо волчу хьошалгӀа кхайкха а мега, цо хьайга салам делча, цхьаболчу Ӏеламчу наха ма-аллара, цуьнга салам дӀадала а мега, амма имам ШафиӀи ахьа, цо хьоьга цо «Ассаламу Ӏалайкум» аьллахь, «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла, кхин совнах вала мегар дац боху цо, «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» аьлчи, кхечара ца мега аьлла, доцца аьлча мега аьлларш бу. Доцца аьлча, эцу керстагица и мила ву, йохкар-эцар лело мегаш волу стаг? Керст. Иза бусалба нахаца тӀом боцуша ша керст хиларе бен, кхин шегара бусалбачу нахана цхьа а зе ца долуш верг ву иза. Амма бусалбачу нахана зен деш волчу керстагица салам дала я делча хьаэца, я цуьнан цхьа а гергарло лело йиш йолуш дац. Цунна цуьг дохка а ца мега, цуьнга велавелла хьажа а ца мега, цуьнга салам далар дуьйцур дац, цуьнца мостагӀалла ду лело дезаш. Массо а агӀор кепара шен ницкъ ма бо. ХӀунда аьлча Дала боху иза. Цхьаллиг цхьаьна вай лаамех къамел деш дац. Цундела цхьадолу аяташ дуьйцу, важа аяташ ца дуьйцу. Аьлча паччахьан томехь долу аяташ дуьйцу, цунна хаза лууш дерш, кӀад ца луш. Амма цо и реза хин воцуш дерш ца дуьйцу, хӀунда аьлча кхоьруш берш муьлш бу, хьанах кхоьруш? Делах ца кхоьру, паччахьах кхоьру, хьалха хӀиттина болчу нахах кхоьру.